Primeiro-ministro Kairala Xanana Guzmão considera povo Makeroiba o Kunrasikane. Loron Tolunolo vuna agosto dar loro importante ba povo Timor Leste, tamba ia loron ne maioria povo maubere hili ukun rasikan hori hakoto sirne sofrimento durante ocupação Indonésia tina ronolo resinhat. Une husi resultado votação loron Tolunolo vuna agosto tina rio ida atu sia sino resinsia ne berializa husi una metne mundo toma krekoinese Timor Leste la oso na provincia ida husi Indonésia me behanesan ona nação independência. No hetinang ne Timor Leste celebra loron refere ba dala ronoro resi lima ona relaciona ho loron histori kun ne li husi mensaje ne be jeme asesa primeiro ministro Kairala Xanana Guzmão ne be husu bazera sa fonsira la bele halu povo tamba Xanana considera povo makfuno povo makterus povo makmanangfuno povo makrebot ba ukun rasikang ne. Nunemos líder órgão executivo ne, husu ba entidade soto, buka hatene história nebe katuas no Félix Sira se conta, hori hameti memória resistência ida nebe única iha mundo. Iha loron torunolo fulan agosto tina rio ida atu sia sendo resincia liuba, povo Timor-Leste nebe registaru hori participa iha eleição, rio atus hat resin, husi número ne, liu por cento ronolo resin ida makahili, integra ho Indonésia no por cento hito nolo resin walu liu, makdesi di ukun rasikang ekipa cobertura Jemeng.